Bernama Radio untuk anda. Assalamualaikum Nazira. Okey, kita bukan sahaja berdua ketika ini. Hari ini Suara Serumpun pastinya kita ingin bersama dengan rakan kita di sana, Demi dan juga Danti. Apa khabar? Halo, Nazira dan Diana. Alhamdulillah. Okey, kita kembali bersua untuk Suara Serumpun musim ketiga, dan kali ini merupakan episod yang keempat dah. Pejam celik dah 4 episod ya. Dan dalam masa yang sama sepertinya yang lalu juga kita kekal dengan penerbit kita. Kalau di KL ni di Bernama Radio, Wisma Bernama, kita bersama-sama Nur Hayati Yaakob, dan kalau di antara digital media penerbitnya adalah Pak Harry Dwi Nanto. Terima kasih semuanya. Baiklah, Demi dan juga Danti, kita nak mulakan program kita macam biasa. Kita nak kongsikan terlebih dahulu apa antara perkabaran-perkabaran yang kita nak bawakan kepada semua pendengar, sama ada di Malaysia ataupun ada juga pendengar yang berasal dari Indonesia yang menetap di Malaysia tentang perkembangan dalam negara kita terlebih dahulu, Nazira. Ya, kita sebenarnya dalam menjelang Pilihan Raya Umum ke-15 ini pada 19 November 2022, Malaysia memilih. Jadi hangat sangat di sini sekarang ini ya, Demi dan juga Danti. Apa yang kita nak kongsi, kehangatan bahang PRU 15 makin terasa, dan Pilihan Raya Umum ini yang akan diadakan pada hari Sabtu nanti adalah untuk memilih anggota Dewan Rakyat di Parlimen Malaysia ke-15. Ada sebanyak 222 kerusi yang akan dipilih untuk pilihan raya kali ini, dan antara tarikh yang penting setiap kali berlakunya pilihan raya ni pastinya tarikh penamaan calon yang baru diadakan pada 5 November lalu, dan pengundian awal pada 15 November. Dan saya dengan Ziana undi pos tahun ni. Okey, dan tarikh mengundi pada 19 November nanti. Jadi PRU 15 kali ini buat pertama kali warga negara Malaysia juga yang paling istimewa ni berumur 18 tahun ke atas dibenarkan mengundi. Itu undi secara automatik juga. Ya, dan ini sebenarnya sudah pun diwartakan dan telah berkuat kuasa pada 15 Disember tahun lalu, dan pewartaan itu dimaklumkan melalui Warta Kerajaan Persekutuan bertarikh 1 Disember 2021. Dan untuk makluman, Demi dan Danti juga sempena PRU 15, Pilihan Raya ke-15 ini, banyak sebenarnya perkabaran berita-berita baik yang melegakan kita seluruh rakyat Malaysia, khususnya yang telah pun diumumkan kepada semua. Antaranya yang pertama, adanya cuti umum 18 dan 19 November 2022. Kami cuti. Dia cuti bukan apa kan Zana, Demi dan juga Danti. Di Malaysia ni mungkin ada nak balik kampung sebab alamatnya di kampung kan. Jadi adalah peluang untuk sehari itu mereka pulang ke kampung dan esoknya barulah pergi mengundi. Ini adalah untuk memberikan kemudahan kepada rakyat Malaysia untuk mereka balik menunaikan tanggungjawab mereka sebagai seorang pengundi, sebab satu undi ni begitu berharga. Satu undi mampu untuk mengubah masa depan negara Malaysia yang lebih baik lagi. Itu baru yang pertama. Ya, yang kedua, bayaran pencen pada 14 November. Ya, bagi mereka yang sudah pencen ni dah dapatlah bayaran tu. Itu yang kedua. Yang ketiga ni, seronoknya esok kita Diana. Esok kita gaji. Esok kami gaji. Besok. Awal sedikit ya. Dan ini adalah pengumuman yang membuatkan rakyat gembira lah, kerana kerajaan setuju untuk mengumumkan tarikh pembayaran gaji lebih awal sedikit, iaitu pada 17 November esok. Okey, lagi perkabaran gembira buat rakyat Malaysia. Tol percuma. Sekarang ni pergi mana-mana nak balik kampung ada tol. Kan? Kadang-kadang kalau raya kita risau juga kan, macam lama kena bayar tol, dia tu mahal. Tapi tunggu juga ada satu masa yang akan diberikan pengurangan ataupun ditiadakan bayaran tol. Dan yang menariknya percuma. Kalau sebelum ini kadang-kadang dia separuh ada potongan kan, tapi ini tak ada potongan, memang percuma terus. Pada tarikh 18 dan 19 November. Okey, oleh 30 syarikat konsesi lebuh raya pada tanggal berkenaan, dan perkhidmatan tol percuma selama 2 hari ini diberikan kepada semua pengguna sempena PRU 15 yang bermula pada pukul 12:01 tengah malam pada 18 November. Ya, jadi kalau ada yang kena balik kampung tu, kena plan lah ya, kalau nak waktu percuma tu boleh balik waktu itu. Okey. Baik, itu berita di sini di mana kita sedang menanti saat yang dinantikan itu kita yang menentukan. Betul, menentukan. Tapi bagi parti-parti dan juga calon-calon yang bertanding untuk PRU 15 ini, sekarang ini masa mereka tengah sibuk, hanya tinggal berbaki beberapa hari saja lagi untuk mereka berkempen untuk menarik hati pengundi untuk memilih mereka sebagai calon yang akan diangkat. Okey, sebab difahamkan untuk tempoh berkempen bagi negara kita sendiri 14 hari diberikan masa, dan tanggal
tanggal terakhir katanya, hari terakhir boleh berkempen 18 November sehingga pukul 11.59 malam sahaja, tak boleh lebih. Ya. Kalau pukul 12.30 malam tu dah tak boleh dah. Nanti Ya. kena pula denda dan sebagainya. Betul tu. Jadi itulah negara kita berdemokrasi ya. Rakyat juga bebas untuk memilih, ramai-ramailah untuk menunaikan tanggungjawab untuk mengundi, kerana satu undi jari kita ni sangatlah berharga. Betul. Sama juga seperti di Indonesia ya. Jadi ayo kita semua nih, khusus juga warga Malaysia yang ada di Indonesia kan, mungkin bisa pulang dulu untuk menggunakan hak suaranya juga begitu. Ya betul, di Indonesia juga sedikit sama. Kalau pemilu sedang berlangsung di weekday, maka pemerintah juga akan meliburkan untuk memudahkan masyarakat memilih pemimpin negara selanjutnya. Meliburkan ya Zana. Kalau betul. dulu kalau di sini kita faham libur tu bercuti ataupun berjalan-jalan. Tapi meliburkan tu diberi cuti maksudnya. Betul, ya, betul, jadi sama memang juga belajar. pemerintah juga sengaja memberikan cuti untuk rakyatnya menggunakan hak pilih. Okey. Itu berkaitan dengan pilihan raya. Sekarang ini kita nak beralih kepada perkara yang lain. Mungkin juga sesuatu yang lebih besar juga. Sebab semua negara kalau boleh nak meletakkan negara mereka sebagai sebuah negara yang berada di mata dunia. Kalau Indonesia, apa yang terkini tengah sibuk buat apa sekarang ini? Ya betul, karena berita pertama juga tentang Indonesia yang pada pekan ini tengah disibukkan untuk mengurusi gelaran atau kegiatan bertaraf internasional. Dua gelaran yang tengah dan sudah berlangsung saat ini itu adalah Konferensi Tingkat Tinggi Group of 20 atau KTT G20 dan kejuaraan dunia Superbike atau World Superbike WSBK. Nah, untuk KTT G20 sendiri ini merupakan forum kerjasama multilateral yang terdiri dari negara-negara besar di dunia, yang saat ini tengah berlangsung di Nusa Dua Bali, Indonesia. Forum internasional tersebut dijadwalkan berlangsung selama 2 hari, yaitu 15-16 November 2022 dengan mengangkat tema Recover Together, Recover Stronger. Ya benar, dan dalam perhatian tersebut juga sejumlah isu akan dibahas seperti krisis keuangan global, kebijakan pajak hingga penanganan pandemi COVID-19 yang menjadi bahasan utama dalam pertemuan tersebut. Nah, diketahui juga dari total anggota yang berjumlah 20 negara nih, ada 17 kepala negara yang menghadiri kegiatan tersebut. Di antaranya ada Amerika Serikat, Turki, Jepang, Inggris, Korea, dan negara lainnya. Sedangkan 3 kepala negara yang absen dalam pertemuan tersebut ada Rusia, Meksiko, dan Brazil. Dan juga selain itu ada G20 juga, ada juga yaitu WSBK 2022, di mana itu juga adalah gerakan internasional dari dunia olahraga, yaitu ajang balapan motor dunia 1000 cc. Gelaran tersebut nih diselenggarakan di sirkuit Mandalika, Nusa Tenggara Barat, Indonesia pada Jumat hingga Minggu tanggal 13 yang lalu. Dan juga acara tersebut kan sebenarnya merupakan kelanjutan dari acara sebelumnya ya, di mana tahun lalu sukses menggelar WSBK yang ke-10. Pertamina Mandalika International Street Circuit kembali menjadi tuan rumah ke-11 untuk gelaran WSBK 2002 kali ini. Dan yang menaiknya lagi, ternyata sejumlah penonton yang mencapai 45.000 orang tersebut melampaui total penonton yang memadati sirkuit Silverstone dalam penyelenggaraan WSBK Inggris pada 15 sampai 17 Juli yang lalu. Wah, keren juga ya. Selain itu juga nih Dem, diketahui Alvaro Bautista sebagai salah satu pembalap yang bertanding di kegiatan tersebut. Keluar menjadi juara dunia WSBK 2020 setelah finish kedua di belakang Toprak Razgatlioglu pada race 2 WSBK Mandalika. Wah, jadi memang sedang sibuk-sibuknya ini Indonesia, apalagi kan KTT G20 juga sekarang sedang berlangsung ya, masih berlangsung dan juga banyak tamu-tamu negara penting di sana. Dan terakhir juga update hari ini juga Presiden kita Indonesia Joko Widodo sedang mengajak jalan-jalan nih para tamu-tamu penting tersebut untuk berkeliling di Bali ya tentunya. Wah, Demi sendiri minat motor dunia nih, menyaksikannya. Kalau untuk motor dunia tentunya kami juga minat ya. Cuman mungkin karena terlalu jauh di Mandalika, harus terlalu naik jauh. pesawat untuk ke sana. Naik pesawat cukup lama dan juga harga tiket cukup mahal. Itu pastinya mahal. Ya, sebab melibatkan acara yang cukup hebat sebenarnya. Saya pasti ramai orang suka bila melibatkan permotoran dan sebagainya. Kalau di Malaysia sendiri kita ada SIC, Sepang Litar Antarabangsa Sepang yang menjadi tumpuan Sepang, juga. betul. Pernah sampai belum? Pernah sampai kalau tak? saya belum. Sampai kah?
Belum lagi. Belum pernah Kalau ke Zainal sana. Nasir dia pernah sampai sebab Zainal Ya. Nasir dia ada Oh. lesen bawa motor. Hebat. Ya. Hebat ni. Saya Menarik, nampak menarik. saja badan kecil tapi Ah. saya suka membawa jentera yang lebih besar macam tu. Oh, gagah ya, Kalau gagah. Gagah perkasa. Betul. Jangan pandang sebelah mata tau. Aduh. Iya, itu Okey. dari Indonesia, Ziana dan Nazira. Okey, kita kembali untuk bawakan perkembangan lagi berkaitan dengan PRU15. Bukan saja kalangan calon-calon parti yang bertanding yang meriah, yang menggelorakan lagi suasana kehangatan PRU15, tetapi dari segi mereka yang berniaga juga tidak ketinggalan. Ya. Alhamdulillah, tumpang rezeki. Dan hari ini kita nak bercakap tentang pembekal buluh Mhm. ya, tumpang rezeki sempena PRU15. Biasanya kalau PRU15 kita akan menggunakan bendera, betul tak? Dan penggunaan Betul. buluh tu sangat sinonim pada musim perayaan ke. Tapi sekarang ini untuk PRU15 permintaannya cukup tinggi. Sebab apa? Batang buluh ni sering digunakan untuk menjadi tiang bendera. Kan nak kibar kena ada tiangnya. Jadi mereka akan menggunakan batang buluh ini sama ada nak kibar bendera parti BN ke, PN ke, Pakatan Harapan ke ataupun parti-parti lain. Dan adalah seorang penjual buluh terkenal ni namanya Ghazali Hassan, 60 tahun. Dia kata dia bekal dan borong pelbagai batang buluh di kawasan Padang Besar sejak 5 tahun lepas, dan sejak bahang PRU semakin terasa ni beliau telah banyak menerima tempahan bukan sahaja dari penduduk setempat, malah di sekitar lokasi itu. Dan sempena PRU15 ini juga memang banyak sangat permintaan diterima di sekitar Padang Besar, malah di beberapa lokasi lain. Jadi mereka menempah tak kira apa parti sekalipun. Sebab apa? Ratusan batang buluh berjaya dijual hingga kan bekalan milik beliau tak cukup. Dan terpaksa pula minta dengan rakan lain yang mungkin ada pokok buluh untuk memenuhi permintaan pelanggan. Lepas ni bolehlah kita tanam pokok buluh Kan, berniaga. Betul, Sebab kena betul. target 5 tahun akan datang macam tu. Dan sebenarnya beliau ni merupakan seorang pesawah dan terkenal dengan panggilan Encik Man. Ternyatalah bersyukur ya, kerana bukan saja dia hanya menerima tempias rezeki PRU, malah rakan-rakannya turut berkongsi rezeki sampingan ketika tibanya PRU. Contohnya kalau dari segi harga buluh harga buluh ni dipilih berdasarkan dari segi ketebalannya, ketahanan, malahan harga juga berbeza mengikut jenis, kerana harga yang dijual adalah antara RM2 hingga RM5 untuk sebatang pokok buluh. Cuba bayangkan nak letak bendera tu bendera parti masing-masing tu berapa banyak. Kalau Demi dan Danti ke Malaysia sekarang ini, boleh dikatakan hampir di semua jalan memang adanya kibaran bendera. Ramai betul ya, ramai. Ramai. Jadi batang buluh ni dia unik sebab dia boleh ada yang jenis tinggi kan, dan batangnya kukuh, kuat, gagah, kuat gagah, betul lah tu. Jadi mereka akan menggunakan batang buluh ini, tapi pokok buluh ni dia ada banyak jenis juga. Ziana, Betul. buluh madu, ada buluh rusa, dan ianya digunakan untuk PRU ni bentuknya menegak, ada tidak membengkok, dan sesuai lah dipasang untuk kain bendera ataupun kain rentang calon. Yang menariknya juga bermula hari berkempen, hari itu selepas saja hari penamaan calon pada 5 November, kira-kira RM5,000 kutipan berjaya dikumpul dan dibahagikan kepada beberapa penduduk kampung yang menolong Encik Man ni membekalkan batang buluh berkenaan. Itu dia, nampak aja buluh tapi dapat mendatangkan hasil yang agak lumayan. Ya, boleh pegang, boleh juga kita tegakkan di mana-mana tempat, dan itulah antara keistimewaan atau rezeki lah ya kepada pembekal buluh. Lepas ni kalau kita nak berniaga, boleh target 5 tahun akan datang tu, betul tak? Tak ada masalah buat perancangan awal kan. Bukan apa yang istimewanya juga bila kita menggunakan buluh ni sewaktu berkempen pada pilihan raya, ia adalah kerana mudah dilupus dan musnah secara semula jadi. Jika nak dibandingkan kalau kita guna pipe PVC untuk dijadikan batang bendera kan, itu agak sukar untuk dilupuskan. Bila guna buluh ni, dia tak mesra dalam sekitar. Buluh okey. Buluh okey. Saya setuju. Nah, kalau di Indonesia Okey, juga itu dari segi Malaysia. buluh itu sebenarnya kita memakai bahasa batang bambu ya. Batang bambu, benar. Oh, Batang bambu, bambu. betul lah tu. Betul, bambu. Batang bambu Betul. Nah, sama juga seperti di Indonesia. Memang di Indonesia juga untuk mengibarkan bendera juga ya. Tentunya kita banyak juga menggunakan berbagai macam bambu. Dan harganya pun sama sebenarnya ya, Danti ya. Ya, di kisaran 6.000 sampai 17.000 rupiah. Karena di Indonesia tuh
ada beberapa jenis batang bambu yang digunakan seperti bambu Bali, bambu cendani, dan bambu betung. Ya, dan juga seperti di Malaysia juga itu mudah lupus ya, mudah dilupus juga sehingga tidak membuat banyak sampah di jalanan. Jadi area nggak bakal tercemar. Iya. Okey. Itu dari segi apa yang berlaku sekarang ini kalau di Malaysia, juga di Indonesia adanya pilihan raya presiden dan sebagainya kan. Okey, dalam masa yang sama kita nak beralih kepada hiburan sedikit, kita memang suka dengan hiburan. Kita suka tengok menonton wayang dan sebagainya. Apa yang terkini kalau di Indonesia tentang tayangan filem dan sebagainya? Nah, berita kedua datang dari dunia hiburan nih, yaitu tayangan perdana film tokoh superhero perempuan pertama di Indonesia, Sri Asih, disambut antusias oleh masyarakat. Film tersebut merupakan film kedua dari Bumi Langit Cinematic Universe. Film yang berjudul Sri Asih tayang perdana di bioskop pada Sabtu lalu. Film tersebut merupakan bagian dari jagat sinema Bumi Langit yang dibuka dengan patriot pertamanya, yaitu Gundala, yang pernah tayang pada 29 Agustus 2019 lalu. Wah, jadi gak sabar ya pengen nonton juga karena katanya film Sri Asih ini mendapat sambutan antusias dari masyarakat. Pasalnya, tiket film yang dijual terbatas dengan durasi 2 jam 15 menit itu langsung diserbu bahkan sebelum loket dibuka. Nah, iya dong, tentunya karena film Sri Asih merupakan karakter pahlawan atau superhero pertama yang diciptakan oleh Raden Ahmad Kosasih pada tahun 1950 silam. Raden Ahmad Kosasih sendiri merupakan penulis dan ilustrator komik terkemuka di tanah air, yang bahkan dijuluki sebagai Bapak Komik Indonesia. Waduh, makin penasaran nih. Tapi juga katanya yang memerankan Sri Asih itu adalah Pevita Pierce ya? Ya benar, Pevita Pierce ditunjuk untuk memerankan karakter Sri Asih. Ia banyak melakukan berbagai latihan untuk memainkan adegan laga yang ternyata dilakukan tanpa pemeran stuntman. Aksinya tersebut demi mendalami peran sebagai Sri Asih. Selain itu, ia banyak berguru dengan aktor Indonesia yang sudah sering memainkan film action seperti Joe Taslim dan Iko Uwais. Wah, ya memang dua pemeran itu kan memang sudah biasa ya melakukan film aksi ya. Wow. Saya percaya anak-anak mesti suka kan peristiwa filem ada superhero macam ni kan. Iya, dan apalagi juga itu kan superhero wanita pertama ya Sri Asih. Iya. Demi. Kamu pernah dilamar tak untuk menjadi pelakon dalam mana-mana drama ataupun filem? Mana tahu? Aduh, saya tidak pernah. Kenapa tidak memang? Pernah. Mana tidak tahu pernah. Nampak tu boleh jadi watak superhero. Iya benar. Besar ya, kuat. Yes, jadi superhero macam tu. Gagah, betul. Tapi sebenarnya pengen juga sih. Mungkin kalau ada tawaran mungkin bisa lah ya. Teringinnya watak bagaimana? Mungkin yang watak perkasa, yang bijaksana. Superhero yang kuat. Ya, tentunya pasti kuat dong superhero. Okay. Yelah, itulah melambangkan kegagahan Demi itu nanti. Okey, baik. Okey, itu sudah pun selesai untuk dari segi berita perkabaran dari Malaysia dan juga dari Indonesia. Kejap lagi kita kembali bawakan untuk segmen yang kedua, sama tapi tidak serupa. Kembali selepas ini. Apa kabar? Semoga sehat dan penuh semangat. Senang sekali bareng Anita dan juga Demi bisa nemenin kalian lagi di Suara Serumpun musim yang ketiga. Dengarkan terus informasi terkini dari Indonesia dan Malaysia setiap Rabu pukul 12.30 hanya di Bernama Radio. Okey, terus saja kembali untuk Suara Serumpun musim yang ketiga, episod keempat hari ini. Nita tidak ada bersama-sama kita, tapi kita ada Danti dan Demi. Ya, Danti dan Demi. Saya percaya di Malaysia dia ada nama batik Malaysia. Di Indonesia pun ada batiknya sendiri. Jadi itu yang kita nak bincangkan. Dia sama bunyi nama batik tu, tapi dia tak serupa mungkin dari segi kita panggil kain tu. Materialnya ataupun
lukisannya ataupun coraknya. Jadi batik Malaysia ni kita nak definisikan sebagai salah satu seni craft hasil kerja tangan sepenuhnya atau sebahagiannya yang mempunyai motif beridentitikan seni dan juga budaya masyarakat Malaysia, terutamanya proses pembuatan batik. Ada yang menggunakan lilin batik ataupun dia guna bahan serta teknik halangan warna bagi menghasilkan reka corak. Dia ada yang jenis chop, ada yang jenis lukis, tapi lukis tu dia paling unik dan mahal lah. Dia cantik. Kita panggil canting. Kalau di Kelantan, canting batik, lukis batik, warna batik. Maknanya kalau hasil tu siap, batik tu adalah dia sangat eksklusif. Dia akan seorang dia je jual. Sebab beli. takkan Takkan sama. Sebab lukisan tangan kan. Betul. Tapi kalau batik chop ataupun yang jenis macam tu, reka bentuk diulang tiru lah maksudnya. Itu batik mungkin murah sedikit. Dari segi perbezaannya dan juga penentuan harga kan ada bezanya. Tapi kalaulah kita merujuk pada sejarah berkaitan dengan batik di Malaysia ni, dikatakan batik telah wujud sejak lebih 1000 tahun dahulu. Dah lama sangat. Dan berkemungkinan berasal dari Mesir kuno. Kalau di alam Melayu, batik ni disebut dalam sejarah pada abad ke-17 dan ia melibatkan kisah tentang Sultan Mahmud yang mengarahkan Laksmana Hang Nadim untuk mencari 140 kain serasah, iaitu batik dengan 40 jenis bunga yang berbeza. Jadi Hang Nadim ni dia belajarlah ke India untuk dapatkan kain batik itu, namun tidak menemuinya. Jadi kemudiannya dia buat corak batik sendiri. Dia punya asal usulnya. Namun dalam perjalanan pulang tu, kapal yang dinaiki Hang Nadim ni karam dan hanya sempat menyelamatkan 4 helai kain sahaja. Itu sejarah tentang batik di Malaysia. Dan kalau kita tengok sekarang ni, perusahaan batik di Malaysia banyak tertumpu di negeri Pantai Timur, contohnya di Kelantan dan Terengganu. Dan rekaan batik ini menggunakan motif flora dan fauna. Ada jugalah selain pada bunga, ada rama-rama, ada juga geometrik ataupun dia panggil grafik. Kan? Teknik pembuatan batik ini terdiri daripada batik lukis yang kita kongsi tadi, canting, batik terap, batik sutra saring dan juga batik alternatif. Tapi kan kalau saya nak kongsi dahulu, saya suka batik yang menggunakan kain jaket yang lukis canting tu sebab dia sangat unik. Eksklusif. Tapi ada orang dia suka batik yang tak payah gosok. Contohnya guna kain krip. Kain krip tu dia sukar untuk berkedut kalau nak cepat. Ziana suka batik macam mana? Saya suka batik canting lah. Batik lukis. Sebab hanya kita saja yang memakainya, kita saja yang memilikinya, tak sama dengan orang lain. Macam tu. Jadi sejajar dengan konsep Malaysia, kerajaan Malaysia sebenarnya turut mengiktiraf batik Malaysia ni sebagai pakaian kebangsaan untuk setiap peringkat umum dengan menyediakan proyek ketepatan untuk cipta reka bentuk batik baru yang mencerminkan identiti Malaysia. Biasanya kalau di Malaysia ni kebanyakan kami akan memakai batik kalau dalam kalangan lelaki biasanya untuk majlis makan malam ataupun acara-acara rasmi kan. Sekarang ni bergaya lah. Tapi sekarang ni hari Khamis mesti berbatik. Macam tu dia macam istimewa sedikit. Kan. Okey, selain daripada itu kita nak tahulah batik di Indonesia. Sebab saya kalau pergi Indonesia saya beli juga batik untuk ayah saya, mak saya, sebab dia kata batik di Indonesia pun unik. Tapi kita nak tahu lebih lanjut lah daripada Demi dan juga Danti. Silakan. Oke, kalau ngomongin soal batik, baiknya kita mulai dari sejarahnya dulu kali ya. Sejarah batik di Indonesia erat kaitannya dengan perkembangan dari Kerajaan Majapahit pada era penyebaran ajaran Islam di Pulau Jawa. Menurut beberapa catatan, pengembangan dari batik banyak dilakukan pada zaman Kesultanan Mataram. Kemudian berlanjut pada zaman Kesunanan Surakarta serta Kesultanan Yogyakarta. Pada saat itu, motif dari batik didominasi oleh bentuk binatang serta tanaman. Akan tetapi, kemudian motif batik pun berkembang dan beralih kepada motif-motif yang menyerupai awan maupun relief candi. Keberadaan dari kegiatan batik tertua di Indonesia diketahui berasal dari Ponorogo dan bernama Wengker. Sebelum akhirnya, pada abad ke-7, kerajaan di Jawa Tengah belajar batik dari Ponorogo. Wow, udah lama banget berarti ya dari abad ke-7. Tapi sebenarnya batik itu cara membuatnya gimana sih, Danti? Nah, batik itu sendiri merupakan kain yang dilukis dengan menggunakan cairan lilin malam dengan menggunakan sebuah alat bernama canting. Dengan lilin dan canting tersebut, para pengrajin menggambar dan melukis di atas kain hingga membuat kain tersebut bernilai tinggi karena terdapat corak yang dibuat oleh pengrajin. Batik telah ada sejak zaman kerajaan dan terus berkembang hingga sekarang. Ya, mudah-mudahan batik di Indonesia ini bisa selalu dijaga ya warisannya, karena kan bisa kita lihat sendiri bahwa nilai sejarahnya begitu banyak banget. Ya, betul. Dan uniknya lagi, di Indonesia juga batik digunakan menjadi pakaian wajib anak sekolah pada hari tertentu. Biasanya sih sama seperti Malaysia,
hari Kamis, tapi di Hari Kamis. Indonesia masih beragam ya, masih belum tentu. Ya. Biasanya di antara hari Rabu dan juga hari Kamis. Okey, menarik Ya. sangat. Saya Tapi- suka batik Indonesia tu sebab warnanya coklat-coklat, klasik. Macam Ya. Iya betul. betul. Tapi emang kalau sekarang banyak beragam warna juga ya. Kalau di Indonesia sendiri, batik menjadi pakaian formal nih yang sering digunakan oleh masyarakat Indonesia saat menghadiri acara penting seperti resepsi pernikahan, bertemu atau menjamu tamu-tamu penting dan lain sebagainya. Batik juga sering menjadi cendera mata untuk memberi kepada orang yang kita sayangi karena coraknya yang beragam tergantung dari daerahnya masing-masing. Nah, batik Indonesia juga ada 3 cara dalam pembuatannya. Ya, dan itu juga yang pertama adalah batik tulis, di mana pembuatannya dilakukan secara manual menggunakan tangan dengan bantuan cantik. Lalu yang kedua juga ada batik cap, bedanya itu menggunakan stempel atau cap, jadi tahap pengerjaannya itu lebih cepat ya. Dan yang terakhir itu adalah batik printing, di mana proses pembuatannya menggunakan alat sablon. Jadi ini mungkin sudah sedikit modern ya, dan juga merupakan betul. cara paling cepat dibanding kedua cara lainnya. Okey, itu dia. Betul, Sama begitu. tapi tak serupa. Batik Ya, Malaysia, batik betul. Indonesia. Apa pun kita tetap serumpun kan. Kita suka batik Ya. Indonesia, orang Indonesia juga suka batik Malaysia. Ya, kita Betul, turut betul. meraihkan, membelinya dan memakainya juga. Yang penting duduk Ya. batik. Ya, okey nampaknya Demi dan juga Nanti sampai di sini dulu untuk Suara Serumpun untuk episod keempat musim yang ketiga. Ya. Kita jumpa lagi minggu depan pada hari dan masa yang sama. Okey, Baik. dah. Bye. Dadah. Dadah.